Waduh. Benar nih abang pengen tahu syaratnya? Pengen tahu. Bang. Rungtung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Biar kata ini, jawab saya tangannya buntung. Pasti Bang. Saya pengen tahu dia bisa masuk di bangku pelaminan. Waduh, jadi kalau mau dapetin anak perawan sini syaratnya kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi, Bang. Coba Bang, saya pengen lihat. Bang, pergi ke pasar membeli sawi, taruhnya di atas bak, di atas pikulan. Abang jangan ngaku anak Betawi kalau kagak ngaji, kagak bisa ngaji sama main pukulan. Nih ayam nunjukin jurus asal-asalan tapi banyak jago yang ayam udah mati pelan-pelan. Jago ke tukang gali, Bang. Ini Bang, jago saya. Kenalin, kemarin jalan-jalan ke puncak satu bis masuk jurang, dia doang yang selamat. Oh, sakti. Dia nggak ngikut. Waduh. Oh, jadi kalau mau dapetin Po Aisyah kudu bisa jatuhin palang pintu abang. Kudu ngerubihin palang pintunya, Bang. Baik, kalau abang maunya begitu, kalau kata Bang Somad orang tua yang kudu dibantu, jangan pernah kita susahin. Kalau emang syaratnya palang pintu, nih jago sini yang bakal ngerubuhin. Maju. Bang, petik kelapa di kampung Kerukut, pasang lilin di atas batu. Nih ayah sama siapa aja kalau pernah takut. Kali jago anak. Tirta. Lihat, Bang. Bang, asal abang tahu nih saya punya jago kemarin 7 rumah di daerah saya tuh kebakar, dia doang yang selamat. Waduh, orang sakti. Orang dia yang bakar. Ya. Sabotase tuh. Oh, Bang, iya apa? Jangan banyak-banyak ntar gumoh. Oh. Nah. Wah, kebanyakan motor puyeng. Tuh, Bang. Mana lagi, Bang? Mana lagi Bang jagoannya keluarin? Lah ini ada. Waduh. Saya Bang jagoannya. Jadi abang jagoannya. Tuh. Bang, kalau tiba waktu johor, ambil air wudhu, cuci tangan jangan sampai kotor. Di sini biar abang jago tersohor, bergerak sedikit saya kejar gempor. Bang, percuma abang pakai kain, kalau lagi pakai bakal sembahyang. Abang ngadepin aja jangan main, senyum abang bisa melayang. Oh. Baik dah Bang kalau begitu. Bang, jangan dikenang yang bikin nyiksa. Tuh. Jangan disesalin apalagi menghakimi. Malah menang di sini udah urusan biasa. Yang penting kita tetap jalin tali silaturahmi. Dari tadi kan kagak repot-repot. Waduh. Jangan gatal lu, mak gua di rumah gua bohongin. Wah. Ini Bang, berkelahi. Berkelahi di sini bukan berarti anak Betawi tukang berantem. Betul, Bang. Tapi berkelahi di sini lebih ke simbol bahwasanya pengantin laki untuk siap dunia akhirat buat berumah tangga. Aktualisasinya melalui palang pintu dengan cara berkelahi. Waduh, jadi kirain saya orang Betawi jago berkelahi, Bang. Kagak, Bang, ini emang aktualisasinya palang pintu, Bang. Iya. Ini Bang Somad yang kawin, kita yang repot. Ini Bang Somad doain jagoannya, kalau kalah balik lagi ya. Banyak-banyakin istighfar aja Bang Somad. Habisin Bang, kasih Bang Somad masuk. Bang, keroyok Bang. Lalu Bang. Kira-kira ada pesan terakhir nggak Bang? Kagak ada. Nggak ada. Oh ya udah. Ah. Tuh Bang, bagaimana Bang, jago abang udah kalah semua, apa aye sama rombongan Bang Somad udah boleh masuk? Aduh, ntar dulu, Bang. Bang, yang namanya ulama kudu kita hormatin, apalagi sama orang tua. Syarat pertama abang udah turutin, tapi masih ada syarat yang kedua. Jadi masih ada syarat kedua, Bang? Masih ada syarat kedua, Banyak Bang. banget, Bang, kayak pemilu. Coba Bang kasih tahu. Abang pengen tahu? Pengen tahu. Bang, kalau tiba waktu ajan, beduk kudu dipukul, pergi ke masjid, kain kudu dipakai. Di sini saya nggak nyari cuma yang jago pukul, tapi yang bisa ngaji bawain lagu sike. Waduh, jadi syarat kedua namanya orang Islam kudu bisa ngaji, Bang. Kudu bisa ngaji, Bang. Simbol daripada kalau kita taat sama agama. Jadi bukan Islam KTP doang, Bang. Betul. Baik kalau begitu, Bang, kalau kata Bang Somad rukun Islam kelima ibadah haji, kalau kita mampu kita lakuin. Kalau emang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Nih lagu sike ini yang abang minta ayo bawain. Ya man yuraja fil qiyamati haythuna ya man yuraja fil qiyamati haythuna ummun turaja bin najati wala hamu. Oh Bang, masalah silat ayo udah bawain, masalah ngaji abang udah dengerin. Itu baru temennya Bang Somad, Bang. Nih Bang, Bang Somad kalau masalah ngaji, masya Allah napasnya. Oh, panjang. Ampek. Ya. Udah panjang, Bang, masih jelasin. Bagaimana Bang? Apa aye sama rombongan Bang Somad udah boleh dipersilakan masuk? Aduh. Baiklah Bang, kalau begitu saya cuma bisa pesan, Bang, yang namanya perempuan kudu tutup aurat, sebab itu sebuah kehormatan. Kalau kita lihat calon pengantin kita udah siap dunia dan akhirat, nyok dah kita bebesanan ahlan wa sahlan, Bang. Ahlan baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak di lombok, Bang, ada salah. Bener kakak ini jawabnya. Bener ya? Bener ya. Mantap. Demikianlah penampilan dari Sanggar Abang Sungai Sindang Barat.